Dameni di batana sumurung siang saluhut naroha. Imana mangramoti ate-ate doh pikiramuna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dia mau kadongan tabegema barita naudi dihita di bagasan mingguon di minggu kantate ima sian ulauni apostel bidu saplusada mamuk kamai sian ayat sada sa rodi ayat 10 walu. Adong do sada padohan na zut tabigi tidak ada pembaharuan tanpa perubahan. Tidak ada pembaharuan tanpa perubahan. Disudi lapisan dari masa dia muakadongan. Didirita, di masyarakat, di huria, di negara, di humalia, manang diape masa do songoni. Dan kadang jumpa kita hai baruon mo suadong hamubao. Nang parang ini zolmai pesongoni. Nang parang ini anak ko pesongoni. Alani sotunggabe maralo marang sosia turuhatta paringot tuhamubao. Memang adong do nama dok setiap perubahan sering mendapat penolakan. Setiap perubahan sering mendapat penolakan. Misalnya, tadok majolo di perhudul ni permingguan, adong dope dodo tua ingananna. Molo sodisi bana hudul, pitor rapuas lo. Pitor geser do halak nasi. Imah. Tu para moro marang margati undeng gadobe. Songonido akalan asi. Jadi alani dia mau kadongan unang pitor tatulak alai tardia do. Dipikir roha tardia do na usuman. Jadi ramu kadongan songoni mana masa diturpukon alana di diri si Petrus do sada halak si pelebeku imana bargoar si Cornelius sahalak letnan di halak Italia ujungna gabi adong ma perbedaan di halak Yahudi nang so Yahudi. Hape nabi nanya si Petrus, hai baru do perubahan nason dia, halak na asing gabi porsea tu Yesus. Halak naso mananda, halak naso tarsunat, gabe porsea tu Yesus. Ima perubahani Nabi Nani si Petrus. Alani dia mau kadongan irob benahya tabege hatani halapatak madok nunga mupat talutuk sega gadu-gadu nunga sega uhum naburu ala ro akka nabaru. Sasitongna dan apalah sega nadidokna alai tading songon paduhani tabatakiri pak hudali iya alai nah humurangi ima pinauri sudutna baru. Alani dia mua kadongan
Tangboi so mubah. Ainang di Rom 2:12 ayat 2. Gabe ibaru mahamu dungu baru hamuna unang dos do portibion. Jadi hamu kadongan saporsiaun dituntut do sia kita asa tapatupa transformasi di janji, di karakter, di kultur, di kemampuan pelayanan do ruas. Dakolan tu sahalak alai sudi alana mubah do portibion, mubah do zamanon. Dan saya tahu nazulu dak kiamasa songoni, nazulu dak kiamasa atong nazulu mahita. Dan boy rohonota tu iptek tu teknologi songona somalima dang boy. Jadi songonima nang hita dia mua kadonga si Petrus mengulahoni dada sia lomoni rohana daong nama didi si Cornelius dan sen rohana daong alai suara ni todi ido pajolon ni di batatu ibana parsuruanna ido nama ban gabe di ulaibana madide si Cornelius anggo soto dii dan margogo ibana. Jadi hita pe hamua kadongan ikon tapadopa domorita tu de bata ikon tapadop do tutod di perbadia asa ibana mangarajai marhusari menuntut mengajari hita lao tu perubahan hai baruon dohot hamazuon.